бастаан дьоллоох дьоро күнүнэн күн күбэй ийэлэрбитин, эйэҕэс эбээлэрбитин, эдьиийдэрбитин, балыстарбытын аан дойду дьахталларын күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Билигин биэчэрбитин саҕалыахпыт иннинэ бэйэтин эҕэрдэ тылын тиэрдиэҕэ биһиги нэһилиэкпит баһылыга Семенов Илья Владимирович баһаҕаста. Күндү Мэндиин нэһилиэгин олохтоохторо, кыра аҥардарбыт, балтыларбыт, эдьиийдэрбит, ийэлэрбит, эбээлэрбит барыгытын бу үүнэн кэлбит хаамай кэтэһиилээх хаамай кэрэ бырааһынньыгынан сандал сааспыт бастакы бырааһынньыгытынан дьахтар күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин көҕүлээн кырдьык даҕаны бу быйылгы курдук уһун ыарахан кыһын биһиэхэ өтөрүнэн буолбатаҕа, ол курдук үрдээх ынырыктаахай тымныылар тураннар барыбытын дьиэбитигэр олоттулар. Оннук даһанан өссө коронавирус буолан баран олох да кутталлаах дьыалалар буоллар. Билигин да салгыммыт сылайан, айылҕабыт мичийэн, кыргыттарбыт үөрэн-көтөн, бырааһынньыктыахха эрэ санаалар киирэн тураллар. Онон оттон бу бырааһынньыгынан, бу саҥа тэрээһининэн этэргэ дылы үчүгэй баайдык оттон кулуупка буолуохтаах этэ даҕаны кулууппут аварийнай электро проводката аварийнай туохха турар буолан хаалла. Оромно кэмэ кэлбит буолан хаалла, ол иһин буллаҕына бу оскуолаҕа оҥоробут күһэллибит, ол да буолла биһи санаабытын түспэт. Таһырдьа үрдээн һылыйда, онтон испит, сүрэхпит барыта үөрэр, ону кытта иһин биир бырааһынньыктыыбыт. Онон өссө биирдэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна бу күрэххэ кырдьык үс көлүөнэ оттон бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэн хайаан бэйэлэри мастыларын бэбэссэн үрдэр хаамай үчүгэй семья дьиэ кэргэн бастыырыгар баҕарабын. Бүгүҥҥү дьоро киһиэхэ, биһиэхэ күндү олохтоохторбутугар үс көлүөнэ иэримэ дьиэ араҥаччылааччылара диэн ийэ, кыыс, эбээ күөн күрэстэрин бэлэмнээн турабыт. Билигин сыанаҕа ыҥырабын бастакы кыттааччыларбытын Жанна Попованы, Кини ийэтин Дария Попованы уонна Даша ийэтин Жанна эбээтин Екатерина Ивановна Попованы баһаалыста. Так. Иккис кыттааччыларбытын ыҥырабыт. Эсмеральда Иванованы, кини ийэтин Ыйдаана уонна Ыйдаана ийэтин Эсми эбээтин Александра Николаевнаны Уонна үһүс кыттааччыларбыт Сардаана Аммосова, Мария Аммосова уонна кинилэр күн күбэй эбээлэрэ Евдокия Григорьевнаны баһаалыста. Так, мин билигин күндү кыттааччыларбыттан кыратык биир эбээлэрбититтэн биир вопрос ыйытыам. Онно дьэ баһаалыста долгуйбакка сүөбээдик эппиэттээн диэн. Екатерина Ивановна эн аан бастаан Жанна төрөөбүтүгэр эбээ буолбут чувствон хайдах этэй? Эбээ буолбут чувствода. Күүстээҕэ биллэр буолла, үөрүү буолла. Үөрүү дьол бөҕөтө буоллун. Сразу ким диэн ааттыахын баҕарбыккыный? Хо-хо, сразу ааты, ааты олох токуйда хайаабатахпыт. Балыыһаттан таххан аҕалан бараммыт дьиэбитигэр бары мустан олороммут ааттаабыппыт. Хорошо, махтал. Так, аны үөбээбититтэн ыйытабыт Александра Николаевна. Бары билэрбит курдук биһи Александровыт оҕолоро, сиэннэрэ чука бары сахалыы ааттаахтар дии. Батта тоҕо именно эн бу оҕолоргун уонна сиэннэргин сахалыы аата таллын диэн ыйытыахпын баҕарабын. Мин биһи көлүөнэлэр уопсайынан бары нууччалыы ааттаах этибит. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ кинигэттээн иин ааҕан баран сахалыы ааттаах холобура Саскылана диэн кыыс иин баарын иһин ол бу сахалыы ааттар уопсайынан биһиги төрүппүтүгэр маннык тарҕанан салҕанан бардыннар диэн мин ол иһин сахалыы ааппытын биэрбитим. Ээ, сөп, хорошо. А так бастакы оҕолорум ньучулуу ааттаахтар тоҕо диэтэххэ эһээлэрин уонна эбээлэрин ааттарынан. Эбээ уонна эһээ аата диэн. Ага, хорошо, махтал. Так, Евдокия Григорьевна тайдабын. Мин билэрбинэн буоланна эһиги династияҕыт үксүлэрэ учууталлар дии. Холобура, эн учууталгын начальный класс учууталабын, Маша эмиэ начальный класс учуутала, бырааппыт эмиэ, быраатын эмиэ дии. Ону холобура папаҕыт эмиэ дии, семейная династия курдук. Холобура бу эн оҕолоргор бу учуутал буоларга ким маннык олук уурбутай диэн ыйытыахпын баҕарабын. Или бэйэлэрэ маннык сразу талбыттара да бэйэлэрин профессияларын. Это Маша бэйэтэ талбыта. Уопсайынан биэс оҕоттон икки оҕо учууталлар. Оттон биһиги аҕабытынаан иккиэн өр кэмҥэ учууталлаабыппыт. Учуутал үлэтэ сүрдээх ыарахан, киһи элбэх бириэмэтин, күүһүн-уоҕун эрэйэр үлэ. Онно баҕар атын да идэлэниэхтэрин баҕара санаабыппыт. Ол гынан баран бу икки оҕо учуутал идэтин таланнар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Ол гынан учуутал идэтин мин холобура бэйэм наһаа сөбүлүүбүн. Наһаа махталлаах үлэ. Билигин ханна да тиийдэхпинэ, республика үгүс муннуктарыгар ханна да сырыттахпына иһин мин үөрэппит оҕолорбун иҥин көрсөбүн. Наһаа үөрэ-көтө бу кинилэр олохторун тускулун мин халайан биэрбитим курдук махтана көрсөллөрүттэн мин наһаа дьоллонобун уонна үөрэбин. Таабысэрэ дальше баран иһэбит. Билиҥҥи бүгүҥҥү күрэхпит биэчэрбит дьүүллүүр сүбэтин кытта билиһиннэрэбин. Так дьүүллүүр сүбэбит председателэ буолар. Эр дьоннор хоодут хоодут эр дьон түмсүүтүн председателэ Данилов Алексей Афанасьевич. Так, сөп. Уонна Илья Владимирович Семенов. Так, уонна школабыт физкультура учителя Сергей Львович Старостин. Так, бүгүҥҥү биэчэрбит биһиэнэ биэс түһүмэхтэн турар. Бары билэргит курдук. Так, бастакы түһүмэххэ буолла барыгыт киэнэһэ. Эбээлэрбит күөччэх тиийиэхтэрэ. Маамаларбыт үтүлүк выкройкатын оҥороннор үтүлүк тигиэхтэрэ, ээ, быһыахтара. Кыргыттарбыт имигэс чээн тарбахтарынан тигэн биэриэхтэрэ. Так, иккис түһүмэхпитинэн буолар имигэсчээн тарбахтар диэн. Бу түһүмэхпитигэр буола мин эһиэхэ тугу санатыахпын баарам. Золушка диэн сказка баар дии. Ол Золушка сказкаҕа били Машахатан бардым буккуйан биһэрди крупаны. Вот ол курдук мин эһиэхэ оннук задание биэриэм сөп. Так, онно дьэкиим хаамай эмигэс тарбахтаах, кыайыктаах. Так, үһүс түһүмэххэ буолаана, кэрэчээн кыргыттар буолаана араас боппуруска эппиэттиэхтэрэ. Табу вопростар буолаана араастар именно 8 март буолбатах. Манна история да баар буолуон сөп, туох барыта буккаас вопростар хэттэ. Так, Онтон бэһис түһүмэх, төрдүс түһүмэх буоллаҕына эбээлэрбитигэр мин оҕо сааһым прическата диэн манна эбээлэр сиэннэригэр баттах орон көрдөрүөхтэрэ. Ол кэмҥэ маамаларга эмиэ туспа хордох баар буолуо, ол онно эппиэттэхтэрэ. Уонна хаамай бүтэһик түһүмэхпит мин минньигэс сандалым остуолун аһа диэн. Онон дьиэтээҥҥи үлэбит итинэн түмүктэнэр. Таксира билигин жребий тардабыт. Так, ким бастаан тардарый? Чара, кыргыттар үһэн таастыбыт эрэ манна. Чара ким тарбаҕар талааннаабытый, талан ылабыт. Так, улаханнык хаҥырабыт. Иккис. Иккис, аха. Үһүс. Үһүс. Бастакы. Поповтар бастакылар. Так. Так, сэрэ эбээлэр баһаалыста ытыкпытыгар киэбит. Так, маамалар таҥастарбытын бэлэмнэнэбит. Иннэҕит баар бэйэм Кыргыттар уган бэлэм олорор. Так, кыргыттар былаана иннибитигэр саппытын угабыт. Так, үтүлүкпүт киэнэ быһыыта хайдах буоларый диэн. Үтүлүкпүт киэнэ биһиэнэ верхонка буолар. Верхонка диэни билэҕит? Туспа маннык тиһиллэр уонна быһыллар. Так, бу манна дьэ жюрилар олох үчүгэйдик көрүөхтэрэ. Кыргыттар сииктэрин барытын көрүөхтэрэ. Үтүлүктэрин быһыытын көрүөхтэрэ. Сразу таҥаска быһарын. Сразу таҥаска быһаҕыт дуо или бу на всякий баар выкройканан оҥоруохпутун сөп. Выкройка оҥостуохпутун Биир сөп. эрэ үтүлүгүдэн. Биир эрэ аҥаарын эрэ. Так, сөбөлөммүт да. Верхонка диэн хайдах этэй диэн ыйытааччылар иҥ бааллар. Онтон толкуйдуубут верхонка хайдах быһылларын. Бары билэр буолуохтааххыт. Ис баҕата истэммит буолуохтааххыт дьэ. Да. Так, чэрэ, кыргыттар маны маамаларгытыгар күүс көмө айан кэрдэн биэриэххитин сөп. Баа хороххо кырдьык хайыылара буолуо дии. Так, чэрэ бардыбыт. Раз, два, три. Кристина Ивановна бүтэрдэ уонна дьүүллүүр сүбэҕэ дьэн туттарар. Так, ини дьэ үчүгэйдик көрөбүт, истэбит. Инна ложка баара буолуо. Ложканы пожалуйста. Так, маамалар бу ханна тиийэн эрэллэр? Так, дьэрэ. Олох тиийиэхтээх. Маны кэтиллэр үтүлүк буолуохтаах. Сэбиэти биэрэр. Дьэрэ. Так, бүтэрдилэр дии. Я түлүкпүт помпа диэн рабочай түлүк. Сара эсми эми бүтэрдэ да? Ох тиэрмэ, эсми, тиэрмэ. Тиэрмэ сиккитин көрүөхтэрэ. Сиккити көрөллөр. Сиккитин көрөллөр. Молодецтар. Онно Хардаана хаалла. Хардаана деген бүтэриэ. Сэрчэрэ үһүс үтүлүк түгүллэн бүттэ. Олунньу ый бүтүүтэ куйаар ситиминэн Бүлүү улууһугар Ытык саас ырыата диэн ырыа күрэх ырыа күрэҕин конкурса буолан ааспыта. Ол онно биһиги нэһилиэктэн үс киһи үрдээх үчүгэй ситиһиилээхтик кытыннылар. Онон бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы түгэнинэн туһанаммын бу биһи ситиһиилэрбитин дьоммутугар тиэрдэрбитин көҥүллээн. Ырыа куттаах ырыаһыт номинация түҥэриллэр Иванов Игнат Игнатьевичка Амма олоҕо мээннигинэн Маннык же эмиэ анал аат туттарыллар Эдэр саас ырыата номинация туттарыллар Попов Егор Николаевичка. Уонна биир саамай улахан үрдүк ситиһиибитинэн буолар лауреат үһүс степеннээх Үһүс степеннээх лауреат аатын ылла Ия Романовна Белолюбская. Онон Ия Романовнаҕа итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна өссө даҕаны маннык үрдүктүк, үрдүктэн үрдүккэ талаһан элбэх конкурстарга кыттаргытыгар баҕарабыт. Сүрэхпин долгутар гитара төһүн Чэгэрим түн буһалын Санньыйа саһанын Бір тыл Сэгэрим, сэгэрим истий. Иккис түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Тааттарарбыт курдук хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу маннык биэрэбин. Так, перловка, гречка уонна горох. Баргыт сиэнэ тэбистэр. Сара убаастабыллаах жюрилар. Менүтэ тоқынын бириэмэҕитин засекайдаан эрэ. Так, 2 мүнүүтэ. Тэбистэн горох, тэбистэн перловка, уонна тэбистэн гречка буолла. Хэп. Так, көрдөрүөххэ жюриларга. Бу маннык буолла. Бу маннык үөрдэрин аныгы хомуйуохтаахтар. Бэлэмнэннибит. 2 мүнүүтэ буоллар эрэ Сергей Львович баһаас тоқтотар дьэ. Так, уонна мээрэйдээн көрүөхпүт. Ити стаканчиктарга ким төһөнү хомуйбутун. Чэрэ, бэлэмнэнүүт да? Раз, два, три, барда. Уштуктара дии. Так, сэрэ, бетин. Онтон гречка. Сэрэ, кыргыттар дальше кэлэбит манна миэхэ. Куордорго кораппар, сибэкилэ күөх хоппор, ардах түһэн туорулата, үөрэ-көтө ыллаата. Сырдык даллардахха, сытыйар умнахха, аллан ики хайыахха, аргыйаҕа хамсыахха. Сырдык даллардахха, сытыйар умнахха, халлан ики хайыахха, аргыйаҕа хамсыахха. Хахха сири көрдөллөр, дьоннор тура сүрдүлэр, Канаванын элбэркэй, сүрүккэннэр сүрдүлэр. Сырдык далаларындахха, сытыйарымнахха, Аллан ики хайыхха, аргыйаҕай хамсыахха. Сырдык далаларындахха, сытыйарымнахха, Халлан ики хайыхха, аргыйаҕай хамсыахха. Чаҕылҕаным үрдүгэр, тохто-тохто туллалан, этини үрдүбэр, котомтоҕо ардахтан. Сырдык далалардаахха, сытыйар умнаха, халлан дики хайыха, аргыйаҕа хамсыаха. Сырдык далалардаахха, турбут куораппар Сибэккилэр күөх хомтон Ардах түһэн куорулаата Үөрэ-көтө ыллаата Сырдык даллардахха Сытыйар умнахха Халлан диэки хайыахха Аргыйаҕай хамсатта Сырдык дьаллардахха Сытыйар умнахха Халлан диэки хайыахха Аргыйаҕай хамсатта Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла Ла-ла-ла-ла-ла Халлан диэки хайыахха Аргыйаҕай хамсатта Кыргыттар манна кэллибит. Так, төрөппүт курдук бу остуолга вопростар ыталлар. Так, бу манна буолана хас биирдии вопроска биэрдии. Онон буллаана кэлэҥҥит талаҕыт холобура Жанна бастакыһын диэ. Сэрэ, Жанна кэлэн мантан биир боппуруоһу ылаҕын. Так, онно ол дии көрөбүт. Так, жюрилар болҕойон истэбит. Так, вопроспутун ааҕабыт уонна эппиэттиибит. Сэрэ. Назовите самое распространенное русское первое, первое блюдо. Сэрэ. Ханныгый? Спокойно Назовите самое распространенное русское первое блюдо. Самое самое-самое нууччаларга тэнийбит бастакы блюдо. Блюдо. Айдар, а? Борщ. Борщ, молодец. Бэлиэтэнэбит. Чэрэ, борщ уонна шиити нууччалар кэннэ. Чэрэ, эсми кэл барма. Өссө таҕаҕын Чэрэ, Чэрэ, аабабыт. Назовите сказки, в названии которых есть женские имена. Чэрэ, аныкпары. Сказкалар концентрация сказка. Назовите сказки, в названии которых есть женские имена. Чэрэ, биир, токуйдуут, тулаҕастык. Биир, икки, нууччалар кэннэ. Да. Биир, икки, үс. Паганда. Золушка диэн баар, Золушка диэн баар, Русалочка диэн баар. Хартана Павлова. Красная шапочка. Нууччалар кэннэ мудрая. Мария. Как обращаются к женщине в Италии? Ага, вчера Италияҕа Сыһа. Сеньора. Сеньора дииллэр. Как словом название средства, с помощью которых из бабы Яги можно сделать Василису прекрасной? Чэрэ сүрүйдэ улаханнык ыксаабакка жюрилар өйдөөн испэккэ хааллар. Чэрэ? Как одним словом назвать средства, с помощью которых из бабы Яги можно сделать Василису прекрасной? Биир тылынан. Биир тылынан тиктар. Тугу эрэ тутуннахпытына Васили киммит дьигэ бааргабыт Василиса прекрасная буолан хаалыахтаах. Тугу туттуоҕа диэмнэр Тугу туттааҕый? Кинини хайда эрэ гыннахытына Василиса прекрасная буолан хаалыахтаах. Билэҥ Биир, икки, игла буолбатах косметикалаатаххына, кырааскалаатаххына кини Василиса прекрасная буолан уларыйа хаалар. Так, чара, эсме. Как обращаются к женщинам в Германии? Чара, Германияҕа? Чүөчэҕэ чүөчэни ким диэн ааттыыллар? Ким диэн обращаются? Германия. Биир, икки, үс. Эппиэт. Фрау дииллэр. Фрау. Так. Дальше. Кто из русских царей завез картофель в Россию? Петр Первый. Молодец. Так, последний вопрос. Назовите библиотек, библия, библейское добро, добродетелие, названные жен, женскими Названные женскими именами. Названными женскими именами. Ага, вчера? Потом было, да? Библейское. Биир. Так, үс ааттаахтар эбит. Ким диэннэри? Вера, Надежда, Любовь. Вот. Все. Так, вчера есіне. Жаннала. Назовите родину картофеля. Вчера. Хортуоска хантан төрүттээҕэй? Үөрэппиккит буолуо дии? Школаҕа школьная программа бу. Хортуоска хантан төрүттээҕэй? Вчера. Биир, икки, үс. Ответ? Суох да. Южная Америка. Америка. Франция. Америка диэбитин. Бу шуточный вопрос. Булочное изделие, которым можно порулить. А, Булочное изделие можно порулить. А таким деле? Мама диэки көрөр. Быһа быра диэн. Өйгөр бар. Атын билбэт быһа. Бен вариант. Бара. Баранка. Баранка диир диир. Мамалар кэллэ. Ой, мамочки. Мамалар биир вопрос. Баранка дииллэр курдук баранка. Баранка. Истэбит Как обращаются к женщине во Франции? Мадмуазель? О! Мадам. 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 А, к Мадемуазель девушки. Так, вчера Дана Семеновна. Так, мамалар, оҕолор, эбээлэр билэмэнэллэр. Назовите цветы символ 8 марта. Тюльпаны. Назовите цветы. Цветы символ 8 марта. Тюльпан. Ох. Цветы? Нет. А, цветы. Элбэх ататлани. Кебек атлы. Любой да, ромашка. Мимоза. Мимоза. Какой безалкогольный напиток является самым распространенным в мире? Сок натуральный. Сам. Молоко. Вода, вода. Чай. Вода напиток, вода. Вода Самая лучшая женщина на земле для человека. Самая лучшая женщина на земле для человека. Самый крылый он это Мама. Мама. Что остается неподвижным при введении нитку в иголку? Ото инне. Молодец. Планету, название которой по-русски звучит как «Утренняя звезда». Венера. Утренняя звезда. Самая Венера. Сиккертел буолан кэлэммин Синньигэс биилгиттэн кустарбын Сирэйгин илигин тарыйан Симиктик бүтүннүү кустарбын Сиккертел буолан кэлэммин Синньигэс биилгиттэн кустарбын Сэрэйиэҥ этэ доо, сэрэйиэҥ этэ доо, Сэгэрим ол мин куспуппун. Сэрэйиэҥ этэ доо, сэрэйиэҥ этэ доо, Сэгэрим ол мин кэлбиппин. Сэрэйиэҥ этэ доо, ол мин кэлбиппин, ол мин куспуппун, ол мин кэлбиппин, ол мин куспуппун. Аны төрдүс түһүмэхпитигэр кэлэбит. Эбээлэр сиэттэрбитин остуол иһигэр манна аҕалан олордобут. Сиэннэр баал суох олордостолун уонна манна кэлэн олордобут. Баанчыкын тутан ылар. Бу бөрүтүктэринэн да. Атын мин атын бантигинэн гыммаппын да. Так, Сэбиэскэй Союз саҕана маннык баанчыктар бааллар этэ дии. Эсмитара Олох ото чука бары маннык баанчыктаах сылдьар буолаллар этэ. Билигин былааны баанчык диэн олох суох буолбут. Бу хаамай хаһаайыстыбаннай кыыспытыгар Дария Петровнаҕа баар эбит. Көрдүгүт маннык Эбээтин бэлэҕэ. Эбээтин бэлэҕэ эбит. Вот, чэрэ. Так, Түһүмэхпит аата Мин оҕо сааһым бүрүчүөскэтэ диэн. Манна буллаана эбээлэр чэ, оҕо сылдьан хайдах өрүнэр этигитий, эһигини маамаларгыт хайдах өрөллөр этэй, оннук өрөн кыргыттаргытын красавица оҥоруохтаахтар. Сөп. Так, ол кэмҥэ маамаларга туспа сорудах биэрэбин. Маамалар бу кэмҥэ ас астырбытын иһин наһаа сөбүлүүгүт Барытын билэҕит. Так, мин эһиэхэ задание биэрэбин арыычча сложный соҕус. Сразу өрөн барадыр. Сразу өрөн барам. Кы букваттан таххар блюданы. Кыда. Кы букваттан таххар. Именно кы букваттан таххар блюданы манна хоруйан биһэбит. Биир тылы суруйуохпут. Элбэх тыллары. Аха, элбэҕи суруйаҕыт. Уонна маннык били бэйэ-бэйэбититтэн маннык хайыахпыт. Кимиэхэ баар сотуллан иһэр, кимиэхэ баар сотуллан иһэр. Итого кимиэхэ хас хаалбытына. Эдэр кыыска, эдэр кыыска, эдэр кыыска. Эдэр кыыска, эдэр кыыска. Катерина Ивановна оскуола аһажын төһөн баттахтаат ини? Постоянно кылгас. Олоччу кылгас диэн. баттахтаах кыргыттарга төһө ымсыырар этигиний? Оҕом ымсыырбат этим. Дуо? Тоҕо диэтэххинэ, олох уолаттара кытта тэбис тэҥҥэ оонньуур мэлик мэлигэ үрдээ этэ. Оҕом баттах олох сөбүлээбэт этим. Ээ, сөп, сөп. Александра Николаевна? Туох диэҥҥэ? Баттаҕым төһө уһун баттахтаах диэҥҥэ? Аа, баттаҕым уһун буолааччы. Онуттан. Баттах өрөргүн төһө өрдөрөргүн төһө сөбүлээччигиний? Аа, баттаҕы ол мамам өрбөт. Кини наар иллэҥэ оруобуна үлэтин кэмэ буолар. Баран хаалар үтэ буолла дии. Оччоҕо бэйэм өрүнэр этим. Бэйэм өрүнэр этим. Хайдах гына өрүнэргин сөбүлээччигиний? Оттон основном икки гына өрүнэн баран бантиктанан кэбиһэр. Түргэн ол. Сабинник же вопроһу биһи биэрэбит эбээбитиэ Евдокия Григорьевнаҕа. Оскуола дьаан, эдэр дьаан, оҕо дьаан төһө уһун кини? Ол кылгас. Төрүкү кылгас баттахтаахын бачча. Наһаа уһуна уһун суһуох тэринэ. Баар этэ. Төһө үлээччини баттах үрдэрэрбит? Ол мин уоннаахпар ийэм өлбүтэ эмиэ гынан Былыр маннык гынар этибит ол иһин лента туох бөҕөтө буолааччыбыт. Өрбөҕүнэ баанар этигитте. Чэрэ, Екатерина Ивановна баанчыгын бүтэрдэ, прическатын так чэрэ, эргийэн көрдөрөбүт, эргийэбит. Кэннигинэн турар сүрэх. Хаачыстыбата үчүгэй баайы диэкилэр. Жанна Воронова, молодец. Так, чэрэ, Ильдана, эй, Украинка диэн. Ким диэни прическа? Украинка диэн. Украинка диэн прическа эбит. Оруобуна туоҕар барсар атрибутука. Итинник уҥан баран Ити Атласова лентаны үчүгэй баатыр туохтунна. Онуттан бэйэ аһаама киэргэммиппит диэн итинник буолар. Это наһаа үчүгэй Москваҕа туохтанан. Модель. И стоп! Мамаларбытыгар тохтобул биэрдибит. Так, чэрэ блин Дарья Петровна ааҕар. Киниэхэ баары сотон иһэҕит. Чэрэ? Э, бу буоларынан да. Каша? Бар. Калач? Кефир? Мин эмиэ отолун да каша диэбиппит. Баар диэбиттэрин хотон иһэҕин. Кефир? Какао киирбэт диэтииттэ. Какао утах. Канапе? Канапе? Колбаса? Камбала копченая. Тихо, истэбит ээ. Камбала со сливками. Конфеты. Конфета Блюда блюда киирбит. Ас аска эме ас Кукурузная лепешка. Кукурузный салат. Бар, да. Да, Киви. Кирета. Киви. Киви фрукта буолла. Хоттум да чай. Курица на гриле. Курица в духовке с картошкой. Капуста. Оттон бу маны сите орибатан капуста, буску капуста яктайт. Сера хас баары оттон хаалла хас. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, тоҕус. Бу капуста оноттум диэн. Тоҕус. Тоҕус. Так, Дашаҕа, Дарияҕа тоҕус. Так. Дальше. Эйиэхэ хас отбан хаалла? Э, тохто. Ага. Сера? Картошка диэн печенье бар кытта. Ол Печенье Печенье гына оҥоробут. Крем-брюле торт. Кашалары бардын хотоппута. Кашаны? Кашаны. Каша манная, каша рисовая. Хатыллар олай. Каша. Картофельное пюре, картофельный пирог, конина, кисель, хатыллар. Кисель, хатыллар. Кимбаб с рисом, кукурузное печенье, кекс. Так, кукурузные, кимбаб Кукурузные, кукурузные палочки. Эким день. Ача хасқалла? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хетте хаалла. И Мария Николаевнаға? Мене круассан, кулебяка, колобок, компот хаала Компот, утах, компот, утах. Компот, блюдо как блюдо, кою гынайын. Конфета у нее Картофель фри, крабовый салат, кальмары жареные, кнедлики, купаты, квас, кваха коржики, клёцки, кукуруза жареная, көбүөр, акалы, котлеты, көбүөрдээх лепеске, корзиночки с сыром, каштаны жареные. Бас боллар, итого. Көбүөр кири, Көбүөр көбүөр бээтинэн уонна көбүөрдээх лепеске атына Атын ыттар. Үс, төрт, бес, алты, жети, тоғыз, тоғыз, он, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Көбүөрү бээтин эме оҥорор буоллаанньаста. Ага, сэ не жүйдүр сүбэ быһаарыстыбыт. Да? Бэлиэтэрдии барпээти. Харысырдаңы қону отун Тамақ сигин тебетеленги Чепчигитик та үктененги Хампын қатын жөгеге Сибеккилер сеттихенне Herden orugu sipsihelle Hılas namın iliginen Dar yarga yörelle Biz soğadılannağı Herkes tespit biz hattağı Deden otan uattardağı Hardan alı bıhılağı erde bitti. сандалым саамай минньигэс аһа диэн дьиэтээҕи сорудах таатычара үчүгэй баайдык сахабыт аһа аспытын аҕаламмыт бэлэмниибит. Уонна үчүгэй баайдык дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Таатычара Дария Петровна хаалан кэпсиир. Бастабыллаах дьүүллүүр сүбэ мин эһиэхэ бу туох даҕаны Тутан тур, Катя, тутан тур, тутан тур. Ылан амсайа тур. Манны Так, ту аһым бардын. А мин Попповтар дьиэ кэргэттэрэ оҕото кыыһынан төрөөбүтүм. Инньэ гынан эр дьоннор биһи эр дьоммут бүдээҕин тото-хана аһыылларын сөбүлүүллэр, туох да арыылааҕы, сыалааҕы сииллэрин сөбүлүүллэр. Ол иһин миэхэ бу задание кэлбитигэр, дьиэтээҕи үлэ кэлбитигэр элбэҕи хайыы барбаккабын бастаан сладкай оҥороору гыммытым уонна чэбээ диэммин дьэ бу духовкаҕа хортуосканы кытта окорочканы ыбылы буһаран манна бээҕэһээ окорочкабын хоннорон онтукпун ити баарын буһараммын онно оттон элбэҕи эмэ тугу да буккуйа сатаабатаҕым приправата да бэйэтэ баар окорочкатын приправата бу хортуоска бэриллибит оннуттан бу минньиэстик аһаан Махтал. Тааччыра истэр Итана Семеновна. Турун кэсэ. Бастаан. Дөрө бастаан кэсэ. Горячий ролл көрүҥсэ уонна конверт. Ону буллаҕына бастаан рис буһарабыт. Обязательно морковкутун буһарабыт. Морковкутун наһаа илдьи буһарбаппыт. Кыратык оргутан ылабыт. Кыраҕа тоҕус буолуохтаах моркуоба. Иһигэр крабовай палочкалаах, оҕурсуулаах халбаһы гынан биһиги обычно, а так дьоннор куурусса этин ылыахтарын сөп, эбэтэр балык угуохтарын сөп. Миэхэ халбаһы доступнай диэбит халбаһыны гынан сыырдыыбыт обязательно уонна эмкэбитин били сушины эрийэллэр кытта ол курдук эрийэбит барытын уган ылан бараммыт соус оҥорор эсми бэйэтэ ол соуһуна ол соуска буккуйабыт буккуйан баран панировочнайынан бүрүйэбит бүрүйэн баран бутукта жарилыыбыт конверты булааны квадрат оҥоробут уонна тиманы булан быһаттаан кэбиһэбит Бу соуһугар буллаҕына бэйэтигэр соевай соустаах, ол иһин без соевого соуса тоже можно кушать. Махтал. И Мария. Мин диэбэт выпечка оҥорорбун сөбүлүүбүн. Оҕолорум эмиэ наһаа сөбүлүүллэр. Ону тиэстэбин буоллаҕына таһар көтөхтөрүүлээх тиэстэнэн наарастыбын уонна онтубун кэнники түргэн тиэстэ диэн холодильникка таххар биир чаас холодильникка сытыарар даҕаны буһарар гына түргэн тиэстэ диэн ааттыыбын уонна бу пирог маннык пирог араас пирогтары оҥоробун ону оҕолорум бары араас араас вкустаахтар холобур кыра уолаттарым помидордааҕы сыырдааҕы сөбүлээбэттэр ол иһин бу бу маннык пирог толкуйдаабытым бу араас вкустаах дьоҥҥо на любителя диэн ол аата барыта араас хас да долькалаах барыта араас араас начинкалаах бу начинкалара холобур кууруссалаах эттээх сыырдаах сороҕо овощнойдаах ону халбаһыылаах ким хайдах өбүлүүрүнэн талан сиир Манна оттон ити тиэстэм, түргэн тиэстэм үрдээх ымнаҕас буолар, холодильникка түргэн баайдык биир чааһынан уже таххан киирдэ. Ону главное начинкатын эрдэ бэлэмнээн каастаххына дьиэҕитигэр түргэн баайдык таҥас таҥныаххытын сөп. Манна конверты курдук улуу-улуу чугас-чугас ууталаан оҥордоххуна бэйэтин ыстаан хаалар. Манна ылан отдельно уже кусочки буолан хаалар. Онон удобно. Конечно, былааски үчүгэй. Махтал. Манан булана бүгүҥҥү үс көлүөнэ иэрмэ дьиэ ааҥаччылара диэн күрэхпит бэһис түһүмэҕэ түмүктэннэ. Убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэлэрбитин хоско ыҥырабыт. Так, түмүк таһаарабыт. Онтон билигин эһиэхэ так, дьүүллүүр сүбэ түмүгүн таһаарар диэри биһиэхэ бэйэлэрин оҥоһуктарын оҥорон оҥорбут оҥоһуктарын муода гынан көрдөрүөхтэрэ Марина Кентьевна иитиллээччилэрэ. Булбутум эйигин бу кэрэлэртэн Астына көрбүтүм ол түгэнтэн Эн эрэ бааргын мин сүрэхпэр Долгутаҥҥын киирдиҥ мин олохпор Хантан көстүбүт сибэккиний Тоҕо одуулур кинимигин Сиэдэрэй кыыс этий билинний Син биир таптыам өрүү эйигин Куттарыма туппут дьолгун билэбин син биир Эн дьоллооххун тарыйыма уйан мин сүрэхпин Көннөрү сыллаан ыллый доҕорум Куһуом эйигин күүскэ-күүскэ Илдьэ барым ыраах да ыраах Көрдөрүм эйиэхэ сир кэрэтин Бэрсиэм эйиэхэ дьоломтаныы Дьэрэ, бүгүҥҥү үөрүүлээх биэчэрбит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Билин сыанаҕа ыҥырабыт, биһи дьүүллүүр сүбэбитин. Баһаалыста. Манна бар бары кэрэ аҥаардары, семьялары, ну тэрийбит үлэһиттэри барыгытын кэлэн иһэр ааскы дьахталлар күннэринэн эҕэрдэлээн тураммыт. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолла. Аны дьүүллүүргэ эмиэ дьах ыарахаттары көрсөөрүттүбүт, барыта тэҥ сыа бары наһаа үчүгэй бэлэмнэнэн, үчүгэй баҕайы көхтөөхтүк кыттыбыккытыгар барыгытыгар эр дьоннор ааттарыттан махталбытын биллэрэбит. Дьэ уонна бу анал ааттаах сатабыллаах дьиэ кэргэн анал аат туттарыллар. Дьүүллүүр сүбэ таһаарытынан Нестораевтар дьиэ кэргэттэргэ Биир сомоҕо дьиэ кэргэн анал аат туттарыллар Поповтар семьялары дьиэ кэргэттэргэ. Минньигэс астаах дьиэ кэргэн анал аат туттарыллар Амусаттар дьиэ кэргэттэргэ. Дьэ онно үс көлүөнэ иэримэ дьиэ араҥаччылара анал аат. Бу күрэхтэһии муҥутуур кыайыылаах буоларын дакаастыыр. анал аат туттарыллар. Амосовтар дьиэ кэргэттэригэр. Ча, доктор, бары дохсун даҕаны. Эйэҕэс эбээлэрбитин, күн күбэй ийэлэрбитин, кэрэчээн кыргыттарбытын үтүөкэн ыҥырыыбытын ыланан кэлэн манна бүгүн биһиэхэ ыстаабыккытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна баҕарыа этибит эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-саргыны, иллээх, эйэлээх олоҕу.